Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Warga Jalan Ratu Zaleha, Kelurahan Karang Mekar, Banjarmasin Timur digegerkan dengan kobaran api jelang tengah hari Senin 10 Juni 2024, sekitar pukul 11 lewat 30 menit Waktu Indonesia Tengah. Musibah kebakaran mengakibatkan dua buah rumah bedakan di Gang Fajar Sidik, RT 21 RW 08 hangus terbakar. Warga Jalan Ratu Zaleha, Kelurahan Karang Mekar, Banjarmasin Timur, digegerkan dengan kobaran api jelang tengah hari Senin 10 Juni 2024, sekitar pukul 11 lewat 30 WITA. Musibah kebakaran mengakibatkan dua buah rumah bedakan di Gang Fajar Sidik, RT 21 RW 08 hangus terbakar. Jaya Firdaus, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan dari dua buah bedakan nang terbakar, sebuah di antaranya adalah bedakan miliknya. Jaya Firdaus memadahakan kada mengetahui pasti asal kebakaran lantaran rumah sedang kosong, ditinggal begawi wan anaknya di sekolah. Kada di gawian. Jadi memang ni kosong apa gimana nih? Kosong, biniku begawi, aku begawi, anakku aku bawa. Yang binian sekolah di sini. Nah, itu. Nah, jadi kada tahu lagi. Habis itu lo, pas sudah begawi ini sudah masang mesin apa, kebakaran rumah aja eh. Kirain kan kebakaran biasa. Nah, jadi langsung aja tancap gas. Kada tahu lagi ya digas di jalan. Mau siapa aja ulun urang aja. Ulun rumah kebakaran. Nah, itu kan kita tinggi gue. Rumah pian, Pak. Mamanya begawi, kalau pas bulik begawi habis rumah dah. Lanjut, lanjut, lanjut. Tadi sempat ada yang diselamatkan kah, Bang? Kada tahu lalu aku kan. Asli litalah kada tahu lalu apa yang diselamatkan. Nah, banda-banda apa kada tahu lagi dah. Sudah sampai sini. Sudah sampai sini dah habis. Sudah pembasahan. Kan ini rumah pian kan? Rumah bedakan. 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 Menyewa. Kobaran api cukup besar ini berhasil diblokir relawan pemadam kebakaran nang berdatangan dari berbagai arah. Pemadaman pun kada mengalami kesulitan lantaran banyu sedang pasang, sehingga bawah rumahan rumah warga nang digenangi banyu dapat dengan mudah disedot relawan pemadam kebakaran.